wabe yamkele ivinika wathi okay. Ilizwi lilizwi loloyiso. uYesu Kristu uloyisile ihlabathi. Amen. uYesu Kristu umzamo omhle uwenzile. Awuzamile man. It has been finished. Kwagqitywa ngoYesu Kristu yindoda enguJudas Iscariot, indoda eyayisondele unongqowa kaYesu, unongqowa umgcini-mali kaYesu Kristu. Wathatha uqondo kokuba iPasika isondele futhi ngoku kuza kwenziwa ingxelo ngeemali. Waqonda okokuba makamane aphuma esiya evenkileni eyawuthenga amakhandlela kanti ugqiba ngoYesu. Andiphinde ndiyobathenga amakhandlela. Mane phuma kancinci ngongathi uyothenga amakhandlela ukuba uzawuhlala umhlanga. ePasika kanti lonke ixesha ugqiba ngoYesu. Kwagqitywa ngoYesu ezinithingile uthi uyiJuda zizawuthi seyibone zimage ngoba amadoda amakhulu ayengamazi ukuba azawufumana njani ngoba ayafana. Jonga kagqitywa ngaye wena umlambi Khidro alapho amama bangathethi ngazwini amama bangavayo balapho kanye kumlambi Khidro lo mlambi bewela asiya Getsemane eyawuthandaza ngoba lo mlambi uwela sempomoza igazi lakaqalisha ngomjelo wamanzi badanduluka abafazi yayani nayemikhosi yayegazi namanzi bathidla. uYesu emazulwini kuhlala umhlanga. Jonga isithunywa zenkosi zawujonga ezantsi zasoyika isono sofu, zoyika ngoba zibona igazi, zaqonda okokuba masikude jonge phantsi kodwa yena uYesu Kristu uYesu udanduluka emva kwasela ivinika. Amen. uYesu udanduluka emva kobumnyama usithokotoko sobumnyama. Amen. uYesu udanduluka emva kobuyisela ngoba akayibalekanga, akayiphephanga, akayithuvanga ngokwesele ngoba umsebenzi wezozenzasepheni ugqibile. Amadoda. Ndinekhala ke lokuthi okokuba thina khona ukuthi sigqibe ngomona, khona ukuthi sigqibe ngokuchitha inkonzo, khona ukuthi sigqibe ngokukhukhumana, khona ukuthi sigqibe ngokuthengisa iinkokheli zethu. uYesu wena wagqiba uzokuhlela thina ngoku Yesu eza apha emhlabeni usibonile isono sethu futhi zonke into zenzekile futhi nangomaphilisayo avusa abantu uYesu Kristu ulithi ukuhlala kwetyala lomntu ukufakwa, ukuhlala kwetyala lomntu uchitheka kwegazi lakhe. Yewethu ulandela uYesu owachitha igazi lakhe
ngenxa yethu kodwa izinto zenzayo azingqinile. Khonza ba uye senothengisa ngegrasa efela mna nawe jonga abanye abaqhobe emnqamlezweni abanye abamthuthisayo abanye abambethelelayo abazi okokuba uYesu Kristu yena uyayazi ukuba yenzayo uthi bawaxolele kwabayazi abayazi bekumele kubethelela bona emnqamlezweni kodwa ngenxa yokuba uYesu Kristu uyawazi umsebenzi azawenza zasemhlabeni ugqityile. Siyagqiba manje enkokheli zethu. Siyathengisa ngabazalwane bethu. Siyathengisana. Siyabonelana nawe. Siyaqhubelana nawe. Konke sibiza ngabazalwane bakaThixo. Sigqibele. Sigqibe ndawo. Sigqibe ngantoni? Kule ipasika. Sigqibe ngantoni? Ugqitywa akathi ndigqibe. Akathi ndigqibile. Uthi kugqityile. Akathi ndigqibile. Uthi kugqityiwe ngoba umsebenzi ebezowenza ugqibile. Amen. Ugqatso.